Ib tsoom phooj ywg na, kuv coj mej mus saib peb Hmoob noj tsab peb caug nyob rau ntawm lub zos Seeb Kiab, teb chaws Vietnam. Yog ntawd no sau no ces nce mus rau zos Seeb Kiab lawm, nce mus sau lub tsab peb caug lawm. Ok, ces yog ntawd caw peb ib tsoom phooj ywg suav dlawg tuaj nrog peb saib seb yuav lom zem npaum li cas nyob rau hnub no na. Ntawm no peb yog ntawm kws yuav mus rau sau tsab peb caug, muaj mus txiv hmab txiv ntoo ntau kawg hab, mus txiv hmab txiv ntoo ntau kawg li hab. Yog li ntawd, koj tuaj txug los? Qhov no yog nyob ntawm lub zos hu li cas koj paub? Xeeb Kiab, nyob teb chaws Vietnam. Mus sau na, seb zoo sau zoo li cas na. Puab muaj ib paab tuaj California tuaj, ces puab tas puab tuaj ncig txaus puab rov qaab lawm. Ces ib mus sau na, mus sau na, seb sau seb zoo li cas. Peb cov Hmoob noj tsab peb caug txug lub teb chaws twg los suav dlawg yuav noj tsab ib yaam. Mus khoom taug kev na, mus taug kev. Hnub no yog hnub xab ob ntawm lub tsab peb caug na, xab ob, hnub xab ob ntawm lub tsab peb caug. Puab yuav txiv dab tsi? Yuav txiv no, txiv apple no, apple, apple, apple. Coob kawg saum no le, mus xauj seb puab ua tsi sau na. Ntawm nuav sau. Txug ncua sau puab lub, nws no, tab laj saum no na, yuav nto roob na, seb no sau na, peb cov Hmoob yuav nto roob los. No peb ces nto plawg roob ntawm cov tab laj kws puab mus. Ok, xyov rau qhov hnub no yog tig zoo sab no mej saib na. Nrog no tuaj, peb tuaj nrog no tuaj. Tau lawm, tuaj tom no tuaj na, tuaj tom no tuaj lawm. Tuaj noj peb caug puas yog? Tuaj noj peb caug, lom zem xoo npob. Cov no tuaj dleb kawg nkaus tuaj no, cov no ya nyob hoom le kawg plaub hnub mam tuaj txug teb chaws no. Mej saib, yog txhob txwm tuaj qhov no nkaus xwb. Tuaj dleb npaum no ces yog tuaj saib tsoom kwv tij neej tsa noj tsab peb caug nkaus xwb. Yuav nkag kag rau ntawm nws no, cov tuab neeg puab tab laj lawm. Coob kawg nkaus na, mus tsis tau kawg li na, qhov no yog ib qho sib txiv lawm xwb. Sib txiv kev mas xaj mus tau, yog tsis txiv tag tag nkag tsis tau pem na. Qhov no na nkag tsis tau pem no. Txiv tag tag mas xaj nkag tau na, yog tsis txiv tag tag ces yeej nkag tsis tau qhov chaw no rau qhov tas coob heev. Tab laj puv nkaus xwb no. Cov tuaj tuaj, sib txiv tuaj. Ua coob kawg rau tod, no coob kawg nkaus li rau tod, saib, lom zem xoo npob xwb, sib txiv nkaus xwb na. Sib txiv li no tau mas lag luam mas nws zoo heev. Coob tag tag. Saib, tsab peb caug ces tuaj ntev los kwv. Ua li vim tuaj ntev los? Los, peb yuav tuaj txug cua no. Tus sab, mus, coj peb mus ncig hnub no. Peb mus ncig. Mus peb mus ncig ua si. Mus qhov no pem lawm. Tom no yog coob npaum no zog mus tsis tim yog, coob kawg nkaus tid lawm. Sib txiv npaum nkaus peb teb chaws li hos. Hmoob coob kawg nkaus, peb cov Hmoob nkaus xwb no na, tsis muaj Npaab li os. Qhov no yog Hmoob nkaus xwb os. Hmoob nkaus xwb na, zoo sab peb tau sib ntsib na. Ib tsam tshaib plab peb lug noj mov qhov no. Tshaib plab ces peb lug noj mov qhov no na. Tab sis peb tawm sab nrau saib yog qhov no rau peg saib dab tsi coob kawg nkaus los yog ua dab tsi peg. Mus rau peg saib dab tsi peg. Mus peg los. Mus peg saib. Sib txiv, sib txiv peg saib. Ua los. Cov tom no los coob kawg li, xyov yog sib txiv peg lug nkaus xwb na peb saib. Peb xav tas Hmoob tsis coob, kuj Hmoob yeej coob kawg nyob rau teb chaws Nyab Laj no los coob kawg nkaus li na. Coob kawg, lub peg ua coob kawg nkaus li. Ua kom paj nqaum ntsuag nyob rau peg lub taj no. Kom paj nqaum ntsuag nyob rau peg no lawm. Cov tub cov ntxhais no coob coob kawg nkaus li na. Sab tod na, qhov no na, qhov sab tod no rau peg no na. Coob kawg, coob, ncej ntxheb los. Peb mus rau tom, peb mus rau tom tus ncej ntxheb tod seb yog puab ua dab tsi tod. Los nyob zoo as. Koj tus phooj ywg los? Tus no tsis yog tus tso roob tawm los? Tsis yog tus hov puas yog? Tus tsis yog tus hov los? Nws hu li cas? Laas los? Xeem Hmoob tsis yog? Yaj Hmoob Yaj los? Zoo sab os. Zoo sab. Koj mus tsawg xyoo mas? Koj mus tsawg xyoo mas? 31 xyoo los? Mej sib phim mas? Sib phim mas. Puab lug ntawm no lug ntawm rau tid ces puab lug sab tid lug. Peb yuav mus rau peg, ces peg seb zoo cas na. Peg no na, peb mus ces peg no seb zoo cas na.